Достар, подписчиктермен 500 теңге ойнатқын келіп отыр. Оның шарттары өте оңай. Арнаға тіркелу және де лайк басу. Егер де қатысқың келсе, комментарияға ВК-мен және мен қатысам деп жазып кет. И оның жауабы келесі видеода шығады. Бүгінгі конкурсын желімпазын экран алдында көріп тұрсыңдар. И өз призінді ВК-дан жазып алып кет. Сәлем достар, сәлем кемен Рома. Бүгін біз Майнкрафт ойнады жалыстыратын боламыз. Кнопка зеуді и кәзір өте керемет карта болайын деп жатыр. И сендер осы видео лайктарды басып арана тіркеліп бадар. Дозы, давайте біз дейін деші басатын боламыз. Так, бізде правила дейді и описание дейді и начать деп тұр. Давайте біз алмен правиланы оқиды боламыз. Правила нету дейді. Ладно, онда мен гейм мод қосып ойнай берейін деп ойнай айтам достар. Короче, описание. Привет, это вторая часть карты. Найди кнопку дейді. И теперь все сложнее и интереснее, дейді. Желаю приятного прохождения. О, рахмет, рахмет, рахмет. Автор Russian Enot 45, дейді. Давайте кетті, осы, біз бастайтын боламыз, кеттік. Так, уровень бірінші. Бізде енді қараңғы болып тұр екен, бізде бірақ бәрі яркіде тұр. Так, енді бізде неғын кнопка іздеуіміз керек па? Иә, кнопка іздеуіміз керек, походу. Так, мынау бізде басылмайды, иә? Басылмайды екен. Так, онда давайте бидінан жылыштамыз былайынан. Мынау ашылмай ма, не? Ашылмайды екен, иә? Так, не так рычаг другу. Давайте рычаг пенен ашамыз. Так. Так. И кит-кит, ары, кит-кит-кит. А, жылыш жерек. А, блок қоймады рязында. Значит, бізде гейм мод 0-ге қоямыз. 0. И мында рычаг қоямыз, анан ашамыз. Да, ну. Так. Ай, нан, наяқ қой көркен, достар. Мегар жеренжі бендер. Нан, қайттан аласайын бұлай. Эй. Рычаг жоқ бұға кетті ма не? Да, ну. Мен білген жоқпын, шыны керек. Енді рычагты былай қоя сайында и гейм мод 0-ге қайтадан ауыса сайын. Гейм мен ойладым негізі. Неғы қояма деп, бірақ та дейтін. Неғы қоятқан ғой, бәсі енді мойын жетіп отыр, короче. И неғы чөті қап қараңғы тұр, достар. Йо, майы қараңғы. Так что неғы чөті жаман болып тұр, жаман болып тұрған сияқты. Неғы, короче, армияма бірәсе ғой. Стивтің басы тұр. Неғы, короче, бүйтіп кіруге де болады. Кнопка іздеп отқан ғой, ұқсамай тұрған сияқты, неғы бар ғой. Так, енді бізге не істеуіміз керек? А, понял, понял, түсіндім, түсіндім. Так, төсектің астына жоқ екен ішіне. Давайте онда біз бүйтіп мінеміз. И осылайынан келесі бетке өтеміз. Содан кейін біз дейтін, вот міне бізде кнопка, походу. Я, екінші уровеньге өттік достар. Енді біз екінші уровень. Так, екінші уровеньнен бізде енді табу қиын болатын сияқты деп ойлаймын. Так, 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 неяқта ештеңе жоқ екен. Иә, ештеңе жоқ. Значит, приемочная дейді. Так, неяқта тоже ештеңе жоқ деп ойлаймын. Неяқта ешіне жоқ екен, иә, ешіне жоқ. Так, неяқта есіктің артында болуы мүмкін. Бірақ есіктің артында жоқ екен, иә. Так, неяқта ешіне жоқ. Неяқта бізде тыкваның басы тұр, қараңдар. И мында кіреміз. Мында тоже сонда, иә. И бізде кнопка қаяқта сонда. Кнопка қаяқта өзі? Кнопка бар ма, жоқ па? Да, ну, кнопка қаяқта өзі? Ну, короче, неяқта заттар тұр екен. Кнопка вообще жоқ қой, ёпта. Кнопка қақтасын. Так, короче, маған правила жоқ деген. Так что мен яқтым бәрім босыпсыншы, короче. Так, яқты ешіне жоқ қой, ешіне жоқ қой яқты. Неменеге яқы кнопка ұмытып кеткен ба? Кнопка ұмытып кетті деп айтпаңыздаршы просто. Так, давайте онда бүйтіп қойып көрейік. Блин, достар, мынау кәдімгідей кнопканы қоюды ұмытып кетіпті мынау автор деген. Автор просто, достар, картаны көріңдер, карта просто ошибка, көріңдер ошибка өте жаман. И мен, короче, мына тесікке кіретін сияқты мен, походу, тағы да. А, жоқ, кірмеймін ба не? Да, ну. Мен мына тесікке кірем деп ойласам. Так, короче, енді бізге не істеуіміз керек, неяқты кнопка іздеуіміз керек, иә? Кнопка іздеу үшін бізге неяқ тесікке кіреміз, не істейміз сонымен? Так, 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 неяқта ешіне жоқ екен. Онда бүйтіп кіреміз, неяқ кіріп көрейікші. Так, ешіне болмайды екен, иә? Так, ешіне болмайды екен. В общем, давайте неяқ кіріп көреміз. Ешіне жоқ. Короче, автор мені жыныма тие бастады. В общем, кнопка вот бізде мынаяқта екен ғой. Ё-моё, мен лаваның астында деп ойласам. И біз төртінші уровеньге өттік. Енді бізде тағы да бір кнопка табуымыз керек, иә? Кнопка табуымыз керек енді бізге тағы да. Так, енді бізде енді кнопка қаяқта деп ойлайсыңдар. Кнопка бізде міне. Жоқ, атша бұл фейк. Надури білген ме сен надури дейтініңді? Енді біз сыртқа шығып іздейміз, басқа амал жоқ, иә? Басқа амал жоқ.
А, вот мынақта. Енді кетіп кіріп көретін боламыз. Достар, бұл картаны мен өз правилами өтем. Өткен бұл картада мен ол правила жоқ деп айтты. И что тут забыл дейді? Ешак. Автор сен ешаксын. Да, кәдімде мен алдап отыр. Ол мынақта лестница бар екен, лестницасы қойыпты. Так, отдохни как следует дейді. Құры бар отдохнистес. Мынақта қазір отдохи десем. Кнопканы кім іздейді? Кнопканы кім іздейді? Менен басқа ешкім іздемейді, так что? Демалуға болмайды. Иә, демалуға болмайды. Тут ничего нету дейді. Мә, еша, кнопка қаяқта, кнопканы қайда жүрдің сен өзі? Кнопканы қаға жүрді? Йо-май, кнопка қаяқта, йо-ма. Кнопка, жан, қайдасың, кнопка. Кнопка уже. Вот, мені таптың. Все, уровень 5, уровень 5. Я, өттім уровень 5-ке. Енді біз... Неақтан кнопкамыз отвечай үстінде болмайды ол қазір неандай тесіктің арасында болды или оттың бір жетінде болады сол баяғыда мен короче неақта қазір өз правиламен өтем неақта бір әсе бар сияқты айбай ешінде жоқ екен ғой емай айтпайсың ба білейін мен не оттың арасында бір әсе бар ма деп оттың арасына кіргенмін ғой бірақ оттың арасында ешінде жоқ екен так неақта лава кнопка дейді так лава кнопка сен мен походу мынаның арасында кнопка бар сияқты иә так көрейік ау лава мынаның арасында деді ма кнопка и кнопканың арасында жоқ екен давайте лаваның арасында сияқты походу иә так мына жақта бір нәрсе басылды жаңа иә бір нәрсе байқадың бір нәрсе басылып жатыр мына жақта маған арнағаннан қараңдар так бит жауып қоя салайын мен қазір өз міні дәл өзі и уровень 6 дейді уровень 6 мә достар мен короче бұл уровеньді мен гейм мод 1-мен өтуді шештім неге десеңдер өйткені бұл картада правила жоқ енді мүмкіндік болып тұрған кезде мен осы шансты пайдаланып геймод 1-мен өтуді шештім ешкім маған геймод 0-мен өт деп айтқан да жоқ кнопка бізде так кнопка бізде ешқай жерде жоқ па не дану қаяқта кнопканы тағы қай жерге тығып қойды давайте оны бүйтіп қараймыз сыртынан так вот кнопка мына жақта тұр екен ғой what the fuck достар мынаны қараңдар мына жақта стена тұр и мынаны қараңдар мә мынаны қараңдар достар короче мынау адам білген мен гейм қосатынымды содан кейін правила жоқ деп әдейі істеп қойды описание дейді правила дейді начать дейді какой там начать достар мынаны қараңдар көрдіңдер ғой қандай карта екенін көрдіңдер ма и короче бұл карта маған шынын айта керек маған дым да ұнамады өйткені бұл карта алдау болды бұл карта и қалай айтсам болады тағы да бұл картаға читер етуге болады дегендей әңгімеме қосқан сондықтан да мен читер етуге тура келді маған и сендерге осы видео ұнады деген ойдамын кім менімен бірге келіседі осы видеоға лайктарын басыңдар кім келіспейді өздерінің ойларыңды комментарияға жазып кетіңдер короче бұл видео читерский болды в общем осы карта читерский болды чит қосуға тура келді в общем маған и осымен достар короче видеомыз аяқталды ұнады деген ойдамын егер де ұнаса лайктар басыңдар все давайте